Manifestá ta alegria i sintimentu I ni maske tin turbulensia tene speransa, tene bo fe Magia ta e konfiansa ku huntu nos lo por super'é Magia di Pasko ta n'e otro banda dje pantaya Famia uní, kersboom ku lus bonita Yami fin di aña Magia di Pasko Magia di Pasko. Magia di Pasco. Oh, magia di Pasco. Un aplauso, un aplauso, un aplauso ey tur hende. Aruba feliz anochi. Bon bini na Magia di Pascua. Awe ta djaranson, nos ta aki na Something Different na Dakota. Pa asina ki nos trece pa bo un edicion cu energia super positivo. Nos tin hopi seccionnan interesante, nos tin musica en bibo. Awe aki for di Something Different, naturalmente pañanan exclusivo masha bunita mes cu Inga ta bay mustra awe nochi. Nos seccionnan cu tur nos televidente ta preparando p'e. No lubida nos riba Facebook ariba Tele Aruba su Facebook page ey riba bay like share bisa nos for di unda bo ta den sintonia pa asina ki bo ricibi bo saludos aki rato. Hunto cu mi e beyesa di e programa ta yama bo bonochi Xiomara Everon ki aplauso fuerte di tur hende pa Xiomara pa mi asina ey bonochi. Feliz anochi Ivo, un feliz anochi na cada un di bosonan. N'e momentonan aki manera bo a cabi menciona Ivo ambiente ta cuminsa unda cu bo por ta. Nos ta purba di trese tur informashon awenochi posibel pa bosonan. Nos ta bai tin nos artistanan huntu ku nos tambe awenochi i naturalmente aki rato e tanda di fashion shownan ku bo a spera p'e di Something Different ku su merkansia nobo ku kolekshon super fabuloso ku bo no por pèrdè. Super! Mira ken nos tin pa musika. Mi sa si nos kamarógrafo por yuda mi ku un shot lihé lihé pa asina Aruba haya un sneak peek. Nos tin The man himself, Chris Cross! Awe nochi hunto cu Mitchell ta. Mitch, saluda awe nan, saluda. Yes! Mitch tambe ta aki. Men aki rato ya bo sa kico nos tin den musica pa bo prepara pasobra e programa ta bay ta super great. Nos ta den nos penultimo siman. Otro siman ya caba den ultimo tres programanan di Magia di Pasco pa nos cera e temporada djabièrnè otro siman den un forma grandi, no? Claro cu si, nos ta bay tin hopi sorpresa e dia ey, Ivo. Djabièrnè nos ta bay ta bibo y directo, nos por bisa for di unda of ainda no? No, ainda no. Ainda no. Nos ta bay ta for di un caminda masha masha gezellig mes. Eynan nos ta bay cera Magia di Pasco djabièrnè otro siman. Prome cu tur cos, permiti mi yama bonochi na Enga cu ta hunto cu nos tambe. Awe un aplauso pa Enga, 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 Enga! Bonochi tur hende. Danki. Bonochi tur hende, bonochi pueblo di Aruba. Nos ta e todo manera semper y awor aki ya preparabo pa un coleccion bunita cu nos tin di Europa cu nos a trece atrobe. Y accesorionan tambe, si bo tin un masha bunita mes bisti por cierto. Correcto, bo ta wak e accesorionan traha na man, tur ta traha na man, dus tambe nos tin full un coleccion nobo di nan. Fantastico, aki rato nos ta conversa di e coleccion akinan. Correcto, y nos tin tambe un anuncio haci cu nos a. Nos a saca nos outlet pa apart na banda di nos shop. Dus esey tambe boso ta bay haya un par di shots un beki cu nos tin e outlet awor aki cu ta bon prijsnan tur cos bao shen florin ta den nos outlet na banda. Fantastico en aki rato nos ta bay ta conta bo di full nos coleccion y nos ta bay tin nos mode show pa bo tambe por wak E kolekshon akinan di temporada di fin di aña. Nos ta bai break komersial, televidente no bai un kaminda, keda ku nos pasobra nos tin hopi mas awenochi den Magia di Pasko, bo programa preferí di fin di aña. Break, mesora nos ta bek ku hopi mas. por hasi pagonan sin kontakto ku CMB Smart Card. Tene bo famia i hendenan rònt di bo sigur, brindando apoyo na negoshinan chikito i mediano durante dianan di fiesta. Stay safe, tap and go di CMB, bo amigo. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, afo, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke awor mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Por ehempel, e asesorio ku bo a kai menshoná un rato pasá, esakinan tambe ta mas grandi, bo ta wak nan mas di kristal, esakinan ta na moda? Aha, korekto. Dus esei di kadenanan asina aki di kristal, di Swarovski i ku e e choker. I nos tin bunita tambe renchi su so. Si bo ke renchi su so, tambe ta di Swarovskinan òf di kristal òf bo tin de pearls gemengd. Dus nan tin nan gemengd meskla ku pearls ku e Swarovskinan. Wel, nos ta kla e ora enga pa nos mustra parti di lokual ku ta kolekshon awenochi. Korekto. Wel, nos ta kla, nos ta yama nos modelonan padilanti, nos promé modelo. Enga konta mi tiki di e kolekshon e temporada kinan manera nos ta wak. Nos E ta wak kolekshon di tambe. e aña aki tin hopi leather look. Dus esaki ta un di nos leather looknan mas largo. Nos ta bai haya un par modelonan tambe ku ta un tiki mas kòrtiku e lengte. Pero na Hulanda tin diferente moda awor aki ku e leather look. Bo tin shimisnan leather look i bo sa haya un par di kashonnan tambe ku ta e leather look. Esei tambe ta na moda e temporada aki no? Korekto, na Europa si. Europa ta e leather look ta na moda. Nos ta yama nos siguiente modelo. Esaki ta nos gala. Loke mi kier a menshoná tambe nos tin 20% riba tur nos gala dresses. Dus tur nos gala largonan pa henter december nos tin 20% riba nan. Fantástiko, e bo ta wak tambe ku tin e parti di piedra den djele, e brio, esei no por falta. No, korekto. Maniusa, fin di aña no por falta brio, no por falta preto i no por falta kòrá i oro. Esei ta tres kolónan ku tur aña bo ta haña bèk. E classicsnan. Yes, korekto. Anto esunnan ku ke bin reka nos, nos ta na Dakota Rotonde di Tarabana i nos ta habrí di dies or di mainta te shete or non-stop. I nos ta habri den december tambe djadomingo di dies or pa tres or. Di esunnan ku no ta hay chèns den siman. Djadomingo tambe ta habri. Djadomingo nos tambe ta habri di dies or pa tres or. Esaki ta un di e otro galanan atrobe, pretu, bunita, ku tin 20% riba e kolekshi. I nos ta wak atrobe e parti di influensia di e see-through, bo ta wak e tela tambe, e parti di e brio den djele ta destaká. Esei Sí, mester i ta ei. abou ta e chifòn, no? Esaki ta mesun kos, un tiki otro modèl, pero tambe e brio, e piedranan, i abou e ta kolga bunita ku e telanan di chifòn. Hopi bunita. E kolornan ki tambe ta esunnan bo ta haya pa temporada di fin di aña, no? Korekto. E blaunan ki. Sí, esaki trobe ta un di e leather looknan. Anto manera bo ta bisa e e tiger print, e e colebra print ta tur aña tambe bo ta haña nan den nos colectie, pero e biaha aki cu e leather look. Fantástiko. I asesorio, nos no tin ku lubidá ku asesorio tambe nos tin kinan. Korekto. Tur e asesorionan, tur e renchi oreanan ku e kadenanan ta di nos tambe, traha na man, spesialmente traha na man ku un diseñador di Isenia. Hopi bunita esaki tambe, por cierto tambe ta gala. Bo ta wak Esaki ta e full, agua berde asina, full ya. esplendoroso. Esaki ta Sí. ah, di leu bo ta wak e caba ke briyonan. Wow, this is beautiful, Inga. Esaki ta e bunita di plata y carbon. Riba tur e collectionnan aki nan ta 20% tin riba e galanan. Pa esun cu mester e gala pa aña nobo of bo tin un bruid pa bay Of toch bo tin un Christmas dinner, bo por bin wak bo gala di ku riba 20%. I bo ta wak tambe e brio ta destaká p'e temporada akinan, mas di lokual ku ta nos kolekshon p'e fin di aña akinan. I un mi ta bisa esaki ta un dress eigenlijk pa habri un ta kere habri aña kuné. Korekto, anke hopi hende tin mia ta gusta habri aña largu, pero ya. Si no ke opshon kòrtiku nos tine. Nos tine tambe i manera bo ta bisa atrobe e aqua berde ku ta hopi na moda. Hopi bunita e coleccion akinan cu nos ta wak y no lubida cu nos ta habri full siman y tambe den weekend especialmente djadomingo pa esnan cu kier bin haci nan compras trankilamente. Y esaki ta nos plain dress, nos plain dress preto cu eigenlijk semper ta bon pa bo tine den bo garderobe. Dus pa boso sa nos tin pañanan casual tambe pa esunnan cu no kier mucho netjes. Nos tin full coleccion casual y nos tin e galanan. Dus tin hopi choice den tienda. Esei tambe ta parti di e kolekshon impreshonante ku awe Something Different ta ofresé bo. Wak algu mas den e brio, pero manera bo ta si bo ke algu mas kòrtiku, bo ke algu mas flirty, nos tin e tambe. I no lubidá tambe ku nos tin e parti na banda, no? Korekto, dus pa boso sa, na banda tambe nos tin e outlet. E outlet nos tin tur kos bou di shen florin i pa esunnan ku ke kumpra regalo òf esun ku tin un tiki ménos budget por bai na e outlet. E outlet ta habri di dies or i mei te seis or di atardi. Dus ayanan tambe bo por bin. I tambe nos tin si bo gusta un shimis anto bo tin ku zòme nos a haña un bisiña ku ta un kosedó. Dus nan yama Cora Cosa. Dus manera bo cumprele bo bo bay di bia na banda laga bo shimis zome. Mester adjuste. Adjuste, aha, nan ta fura stoel, dus diferente cos nan ta haci. Y den e caso aki na manera nos a menciona si bo ke algo mas casual, cocktail dresses of simplemente algo pa den dia tambe, no? Correcto. Nos tin e tambe. Loke nos tin hopi cu bo ta bay wak tambe e silk collection. Nos tin un silk collection hopi grandi. Dus bo ta bay wak den e show caba tambe diferente di di zijde. Esaki ta un di nos set di carsonnan cu e blinki blinki zilver, e zilver look. Hopi bunita e carsonnan tambe bo ta wak cu e ta echt fit, fantastico. Nice, nos tin fitted pero nos tin los tambe cu ta e flowy nan, e pia hanchonan. Y esaki ta un di nos collectionnan di silk. Manera bo ta wak nos tin blusa, nos tin den shimis. Dus bo sa, pa hendenan ku kasual ke bai un kos mas kasual, nos tin ful un kolekshon di zijde. Hopi bunita esaki ta. Si. Esaki nan ta otro look. I tòg e tin un tiki su brio dilanti. E flow, esaki ta mas flowy, mas bunita tambe. Mi ta haña es pa esnan ku ke algu mas luscious. Korekto. I esaki nan tambe ta un di e shemisnan leuk ku ta ya na kurpa, ku eigentlik tin un manera un style di slangenprint. I e kolor trobe bunita ora ku blou. Tira e man, e detaye ta hopi bunita na e man. I bo ta wak e ta diverso no, pa tur gusto nos tin algo special i vooral e temporada akinan di dianan di fiesta si abo kier algo special nos tine tambe. I esaki trobe manera bo ta wak e leather look, esaki trobe ta e leather look den un slanga print. Anto awor aki trobe nos ta bai haya nos otro leather print, e otro look di cuero. Manera bo sa bo ta ful un otro model. Tin diferente model nos tin, mas cortico, mas largo. Nos tin e den tiger print, den slanga print, den cora. Dus diferente den e leather look. Hopi bunita tambe no? Wow! Esaki trobe ta un di e flowynan, di e silknan. Manera bo ta wak nos tin shimis cortico, nos tin shimi un tiki mas largo. Y bo ta bay haya Jody awor aki ke jumper. Y e jumper nos tin diferente color. Nos tin geel, nos tin cu aqua, Un coral kleur, nos tin efe kòrá, diferente. Bueno, esaki tabata tambe parti di e kolekshon akinan. Inga ku nos ta mustra un modelo mas, pa asina nos laga bo ku e gana di wak ku tin ke mostra. Ki rato nos tin mas di e kolekshon akinan. Esaki ta un di e aqua berde tambe ku ta na moda. Anto pa boso sa nos ta situa Rotonde di Tarabana Dakota. Anto nos orarionan ta di dies or pa shete or y djadomingo nos habri di dies or pa tres or. Fantástiko! Nos a wak un manera un sneak peek di loke ta bai bin mas oro kaba. Sí, ta bai bin Pero mas, sí. mas aki rato nos ta bai tin mas e kolekshon impreshonante kinan. E hopi bunita por sierto. Ma enkant'é pasobra pa tu gusto tur hende por tin algo speshal. Sí. I atrobe si bo kier algo largo, kòrtico, dèftig, elegante, kasual nos tin ele. I nos sizenan ta bai di small te dos ekis. Bueno, pa awor aki nos ta preparando pa asina aki tambe nos mustra bo parti di e outlet. Outlet. Aki nos ta wak e. Si. Na e momento aki den pantaya bo ta wak net na banda. Bo no E tin ta bai muchu net na leu. banda. Dus bo ta bo ta djis sali bai di bia na na banda bo ta bai drenta bo por drenta e outlet. Bo ta wak e skibí Something Different Outlet i ayanan nos tin kosnan leuk tur kos ta bou shen florin. Pero Dus bo bo ta ta haya haya tur kos. 50 florin, 75 florin. Dus bo ta haya short, bo ta haya. Short, blusa, kashon, tur Juist. kos. Dus Anto everything. ayanan si no ta gala no tin si, pero kosnan netjes, kosnan kasual, tur kos. Uniko kos ku bo no tin ta e gala. E gala so ta kiden, pero ayanan bo ta haya tur tur kos tambe den e outlet. Fantástiko pa bo mes of komo regalo, tur esei bo por hasi nan. Korekto, anto e ora e outlet ta habri di dies or i mei pa seis or. Fantástiko. E ta nèt na banda, shownan JP. Dus bo ta para e outo, dis dal dos la stap na banda i bo ta drenta pa asina aki bo hasi I bo e shopping. prijsnan tur ta bou shen florin. Bou shen. Ke men ta pasa shen nunka. Ke men bo por bishita nos tambe einan. I pero si bo kier regalanan presioso ku bo ta wak nos bisti kuné, bo tin ku bin aki dena i tambe nos tin prijs spesial riba e galanan. Korekto, nos tin 20% riba tur e galanan. Pa full e luna aki. Fantástico. Aki rato nos tin mas, no? Sí, correcto. Nos keda pendiente. Aki rato nos tin mas. Pa ora aki nos ta pasa pa Ivo, kende por cierto tambe tin nos artistanan awe hunto cu nos pa nos deleita bosonan cu musica. Temporada dushi kinana di fin di aña y nos tin cu hinca bo den ambiente aki. Bon, berdad Xiomara, manera bo ta bisa einan nos ta kinan na Something Different, pasobra nos tin poko artistanan pa bai presenta siguientemente pa bo televidente. Nos tin Chris Cross hunto ku Mitchell Tromp hunto ku nos awe, pa asina ki nos kombersa ku nan prome i despues nos tende di e Proyecto videoclip nobo cu por cierto a caba di sali awe, awe nos a lancé un tremendo videoclip di e cancion di Tanten Mi Tin Rosea di Mitch, pero den un version acustico cu Chris Cross a dun'e un toke special tambe. Na mi saluda Mitch, Mitch saludos con ta bay? Bo nochi. Bo nochi Ivo, bo nochi tur presente, bo nochi na tur televidente, ta un placer pa ta aki nan presente. Chris Cross, con Bo ta nochi, haya? bo nochi tur hende, ami ta super bon, con ta cu bo Ivo? Hopi bon homo, con ta cu muziek? Muziek semper ta mi semper ta druk, semper trahando, semper trahando riba proyectonan nobo tambe, so super contento cu esey. Contame un tiki di e joint venture abo cu Mitch. Well eigenlijk Mitch a message mi un luna pasa, el a bisa mi, ey Chris, mi sa cu un cantica cu Grupo di Betico, tanten mi tin un resea, anto mi kier haci un version acustico, anto mi ta ke abo producie, anto asina ami cu Siegfried Hart, dus Cross Hart Theory, nos a produci e cantica aki. Anto awo e ta kla, awo e clip a sali tur No, kos el a ke keda mi. tremendo, el a keda tremendo. Hopi bon. Mitch, kon bo bin riba Chris Cross? Kiko a pasa den momento pa message pa e produce e song pa bo? Semper mi tabata kier a traha kuné, mi konosé di di amistat di dje, anto mi no tabata konosé personal di basta tempu, pero mi kier a semper traha kuné, dus asina komo e idea drenta di akústiko den mi kabes di biaha su nòmber a drenta su tras ke men. Eigenlijk mi no a considera niun otro hende pa e proyecto. Alright, by the way, Mitchell Tromp ta di Sparkling Tour, bo a participa na ki aña? 2008. 2008 bo participa, cuanto aña bo ta tin e tempo ei? 14. 14 aña, bo a cay den finalista nan to? Si, corecto, number cuatro mi sa. Number cuatro, cu cua cancion bo bay atrobe, bo ta corda? E final. E final ta ta. Segun mi pégate di Ricky Martin. Pégate di Ricky Martin. Ya, yu aña dos mi no so nace ainda, Chris Cross. A no so nace ainda. Ami tin dieseis awo, ke men no ta mucho mucho aña pasá. Super, televidente, nos ta kla pa bai presenta e cancion Tanten Mi Tin Rosea. Bunita cancion, echt. Scucha e letranan Den un forma acústico Chris Cross hunto cu su colega musical a produci esaki y nos ta cla pa present'e pa nos televidentenan. Bo bay riba YouTube, bo ta bay wak e videoclip y awenochi nos tin nan live. Shownan cu ta cumi, dam un aplauso fuerte pa Mitchell Tromp y Chris Cross. ta. Mi lo hiba alegria y riba mi cara un sonrisa. Mi lo gradici tur dia cu mi tira sea energia aki ta di mi ata. Ningun lo bai horta paso ami ta usa pa mi bida mi celebra. Tanto mi tira sea y sanger den mi vena. Mi lo biba tur dia pa mi mes, pa mi mes mi lo hari, mi lo yora, pero mi felicidad lo keda na prome lugar, tanto mi tin rosea, tur hende lo mi trata bon, positivo mi no keda. Hasta si nada no ta bai mi bon. Mi lo gradisi tur dia ku mi tin rosea. Energia aki ta di mi ta. Ningun lo bai marte paso ami ta usa pa mi bida mi celebra. Mi tin rosea di sanger den mi bena. Mi lo biba tur dia pa mi mes, pa mi mes mi lo hari, mi lo yora, pero na final di cuenta mi por bisa, tanto mi tin rosea y sanger den mi vena. Mi lo biba tur dia pa mi mes, pa mi mes mi lo hari, mi lo yora. Pero na final di cuenta mi por bisa ma biba un bon biba. Mi lo duna gratitud na Dios y universo, mi lo haci di mi bida algo bunita. Semper cla pa duna, semper cla pa yuda, pa trece alegria, pa trece alegria. Oh, mi lo hari, mi lo yora, pero mi felicidad lo queda na prome lugar. Mi lo hari, mi lo yora. Cu un sonrisa na mi cara, bida lo mi enfrenta. Si nena, si nene, si nena, si nene, si nena, si nene, eh. Na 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 mi lo hari, mi lo yora, tur reto cu un smile. Cu smile lo mi enfrenta. Mi lo hari, mi lo yora. Na final di dia mi por bisa, m'a biba un bon biba. Si nena, si nene, si nena, si nene, si nena, si nene. Si nena. Wow, amazing. Dame un aplauso, hombo. Wow! Tanten mi tin rosea. Mitchell, e cancion ta dedica na bo tata, right? Conta nos un tiki di esey. Well, manera mi ta kere pari hende por sa, precies awe seis luna pasa m'a perde mi tata unexpectedly. Anto mi wela tabata konta mi di un dos dia prome ku grupo di Betico tabata toka na television live, anto mi tata tabata baila full rond di kas, yen di alegria. Cantando, anto asina ke ta ta conta mi e storia e idea a bin di bia pa pa honr'é cu un can cu un cancion hunto cu grupo di Betico. Dos dia despues e ta fayece. Dos dia despues, dje riba djamas. Wow, y ke menta importante tan tempo tin rese rosea, hari, yora, baila, gosa rumannan, pasobra cu e locual cu bo bisa kinan di bo tata ta hopi hopi experiencia cu tin rond di nos tur akinan a pasa den cu un hende cu bo conoce di cerca Bon bon awe, mañan no ta ei mas ku nos ke men. Exactly, y vooral den un tempo manera awo cu manera Covid, bo sa ora cu un persona fayece di Covid cu nan famianan no por ni dispidi di nan, bo sa e coy ta hopi duro ke men echt aprecia tur dia cu bo por tin cu bo hendenan. Great, by the way e e version cu boso a presenta un tremendo version, son di grupo di Betico tambe ta super great, hopi alegria, hopi movecion pero esaki toch e tin un tiki sentimiento cune, of no Chris Cross? E ta touchy, right? Sigur, e p'esey mi ta kere tambe Mitchell a acerca mi pasobra e parti acustico ta hopi intimo tambe, no? Anto mi ta kere esey tabata e feeling cu Mitchell tabata going for tambe despues cu el a lansa esun di Grupo di Betico. Alright. Si. Mi ta mi ta wak mi telefon pasobra mi tin cu sende app di Telearuba, Mitch, pasobra cu na Telearuba nan a bisa mi nan tin un sorpresa pa bo, anto bo tin cu wak e via mi app. Pasobra cu nan a prepara un video Di Sparkling Tour, anto nan ke pa bo wak, nan ke pa bo wak mientras ku e video ta on ariba Telearuba Canal 13. Rumannan, esaki ta Mitchell Tromp, tempu di Sparkling Tour. Bo ta kòrda e grito, Mitch? Kon e grito ta ta? Woo! Ban wak e, Mitchell Tromp, Sparkling Tour. Esei ta e presentacion di Mitchell tempo di Sparkling Tour. Bo ta corda e presentacion ei, Mitchell? Manera ta ayera. Manera ta ayera, no? Sparkling Tour berdad ta un experiencia pa hopi di bosnan cu ta keda marca pa semper, no? Si, si, tin varios di esunnan cu a participa cu awe ta echt grandi. Yes, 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 super. Danki pa ta cu nos, Chris Cross y Mitchell Tromp hunto cu nos. Aki rato nan tin mas musica pa bo aki directamente for di Something Different. Nos ta bay awor aki pa House of Cosmetic. Ora cu nos bolbe, nos tin mucho mas di magia di Pasco pa bo. Keda cu nos. Bon bini awe na House of Cosmetics situá riba e kaminda grandi di Shaba. Kompañá mi pa nos wak kiko tur nan tin pa ofresé den e sekshon di perfume. Si abo ta un persona ku ta buskando un perfume hopi mas fuerte, Dolce Gabbana, Coach, Versace, e marka ku abo ta deseá akinan nos tin tantu pa hende muhé komo hende hòmber. Sigur nos tin markanan Boss, Dos 12 i hopi mas. E make-up di markanan Revlon, CoverGirl, Max Factory, L'Oreal i tambe Maybelline, akinan bo mester ta. Nos tin un wall completamente cu tur locual cu abo mester. Y keremi un make-up no ta completo sin su lashes. Akinan nos tin tur e asesorionan pa lashes, nos tin lijm, nos tin e stick, nos tin tur locual cu abo mester. Si abo ta un persona ku ta hasi bo mesun kabei, akinan nos tin tur tur asesor tantu pa hende muhé, hende hòmber i no lubidá si bo ta lantando bo barbershop kinan nos tin peñanan na kantidat. Dus drop in akinan i wak pa bo mes. P'e tratamentu ideal pa bo kara kinan bo mester ta, nos tin e Black African Soap, nos tin Pond's, nos tin Dermalin, Nos tin tur tur marka ku abo mester pa kuida bo kara. Pa tur bo LA Girl productsnan akinan bo mester ta. Wak nos bunita feinan, plancha, tan, tur locual cu abo mester y sin lubida e hot item di momento, e Sonic Facial Cleansing aki. Y si abo ta un persona cu ta gusta laba bo brush, tene bo brushnan limpi, nos tin un amplio surtido di cosnan pa bo haci bo brush limpi, nos tin e webonan pa haci make-up, tur locual cu abo mester. No a keda mi nada otro di invita bo pasa akinan na House of Cosmetic riba e caminda grandi di Shaba y bin compra pa bo mes. Y aki rato keda pendiente paso nos ta bay tin mas di e tanda di fashion show di Something Different. Nos ta bay tin cona espectacular cu accesorionan cu bo ta warda pa wak. Wel, aki rato. Pa awor aki nos ta bay Jack's Cafe na Superfood y aki rato ora nos ta bek nos ta bay tin ya caba e modelonan ta cla Pa asina aki nos presenta bo nos coleccion di e temporada akinan. Aki rato nos ta bek. Bon bini awe na Jack's Cafe Aruba. Nos ta situa den Super Food Plaza. Permiti bo invita bo pasa akinan na Jack's Cafe. Nos tin un amplio menu y sigur un buffet cu ta cambia tur dia. Nos cumindanan ta fresco haci e dia cu bo pasa. Nos ta abri for di shete ora y meita tur tur dia den siman. Chestnut roasting. Jack Frost nipping at your nose. So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Masha danki, kinan bo por wak? Esaki ta un di e specialnan ku Superfood tin pa ofresé bo. Esaki ta unikamente 12.95. E ta na omelet ku spinazi. Permití mi purb'é un rat asina pa nos wak kon e ta smak. Sigur esaki ta un breakfast ku ami lo rekomendá bo pasa akinan na Jack's i purba. I pa esnan ku ta buska un pan un tiki mas suave, akinan nos tin e bagel ku tuna. Esaki ta un pan ku ta super super gezond i na un super bon prijs pa e temporada aki di fin di aña. Esaki ta un di e otro platonan ku nan tin pa ofresé pa e temporada aki di desèmber riba un special di 14.95. Bo ta haña un pork tenderloin Completamente sirbí. E persona cu ta desea di djis bin un lunch aki den un rato, nan tin nan tremendo koffie cu nan kerstgebakje cu ta tremendo. Tremendo. Super dushi p'e temporada aki. Y sigur un dushi koffie cu no por falta. Permiti mi invita abo pasa akinan den Jack's Cafe den Superfood Plaza bin disfruta di un koffie, un cuminda, un lunch, un breakfast, locual cu abo ta desea. Nos tin un menu y tambe un buffet asina grandi cu tur tur cos ta fresh di e dia ey. E magazine aki mester a yega na bo cas caba. Habriele y disfruta di tur special cu Superfood tin pa ofrece. Y nos ta back televidente pa nos continua cu mucho mas awe nochi den Magia di Pasco. Cu mas di e seccionnan pa asina ki abo por bay haci bo compras, bay cumpra, bay haci algo great y super nice pa e temporada aki di fin di aña. Televidente nos ta bay Cosmeticos Cover Girl. Y aki rato nos ta bek cu mas musica, mas di e dushi ambiente awe for di Something Different. Un ambiente super super nice mes. E modelonan paña, nos tin Chris Cross hunto cu Mitchell Tromp awe nochi ke man. E reaccion ta super great riba mi WhatsApp di tur hende cu ta felicita nos pa tur nos shownan di magia y especialmente esaki. By the way nos ta e unico show cu ta for di nos comerciantenan Treciendo naturalmente tambe promocion pa nos comerciantenan. Nos ta bay Cosmeticos Cover Girl, ya nos ta bay cu mas. Mi nomber ta Eddy Curiel, nos ta awe cu Cover Girl pa e ultimo tendencianan di fin di aña y nos ta bay haci esey cu un modelo cu nos ta trece. Well, e parti di eyeshadow m'a usa e Full Spectrum Covergirl Collection. Esaki ta cu m'a usa e colornan neutro den dje y m'a usa e ora toch un tiki di e brownsnan pa mi a dun'e un toke hopi mas natural. Y pa e parti di e cejasnan nos ta usa e Covergirl Eyebrow Pencil. E ta uno hopi hopi fini, e ta bin cu duo, e tin e brush un banda y e otro banda nos tin e curl cu ta e potlood. E ta hopi fini, anto esaki mi ta pinta e cabeynan cune pa yenele pa dune un toke hopi mas natural pa complementa su look natural tambe. Y pa e parti di mascara nos a usa e Super Sizer di Covergirl cu ta uno cu ta yena e wimpersnan completamente un 400% di punta pa punta door di e brush special cu ta bin cune. Y nos a e parti di e esaki ta e Full Spectrum Covergirl e Sculpt Expert ki bo ta haci cune bo por contour e tin su highlighting y bo tin otro cu ta dos tono di highlight cune cu bo ta pone ora ey hasta riba e wowo parti di wowo si bo ke of si tambe riba lipnan e ta multi multi uso e parti di e Sculptor Expert akinan y pa finalisa nos ta usa e Full Spectrum Super Idol Lip Gloss. Pueblo di Aruba, Covergirl ta invita boso cordialmente pa participa na e campaña di fin di aña cu cada compra di 50 florin, screenshot, manda e number di bo recibo na 592 1757 y participa pa gana un aña di supply di make-upnan di Covergirl. I bo sa, p'e temporada aki di fin di aña televidente, Ronchi tambe a risibí un kolekshon super spesial pa hende muhé i hende hòmber. Siguientemente nos kier a pasa pa e pañanan ku tin aya na Trash by Ronchi pa asina ki mañan bo sali bai kumpra esun di bo. Nos tin un sekshon super interesante di pañanan di último moda ku nan a risibí aya na Trash by Ronchi pa mañan mainta trempan bo bai kumpra esei. Tantu pa hende hòmber, hende muhé. Tin paña na Trash by Ronchi. Siguientemente nos ta bay Trash, ya nos ta bek cu mas. The most wonderful time of the year y Trash Store ta cla cu collections pa abo luci fenomenal e temporada especial aki. Prijsnan pa tur budget, coleccionnan nobo ta drenta cada siman pa asina abo por mira a traves di e Trash Fashion Monday tur e estilonan cu ta yega pa ambos hende muhe y hende homber. Mi ta invitá boso pa take a look wak e show ku nos tin prepará awe pa boso sa kon i kiko bin shop aki na Trash Store. Nos ta habrí di djaluna pa djasabra di dies or i mainta pa shete or di anochi non stop i nos tambe tin trashbyronchi dot com kaminda abo por shop 24/7. Promé ku nos kuminsá permití mi Deseá boso un felis December. Ban ehersé pas, amor, alegria, hermandad i union pa asina nos i nos isla sigui progresá. Enjoy e show! refresca bo fashion looks nan na prijsnan sumamente rasonabel pa e temporada especial aki. Nos ta topa proximo siman djaluna cu mas di holiday looks di Trash Store. Bibi directo for di Something Different aki rato Ivo nos ta preparando caba pa asina aki nos mustra un tiki mas di nos coleccion di e temporada aki na mas e accesorionan tambe pero tur esaki aki rato. Si, nos tin Mitchell Tromp, Chris Cross cu ta hunto cu nos ainda. Aki rato nos ta bay tin mas musica di nan ke men keda bo pendiente tur esey den magia di Pasco nan ta ey Mitchell y Chris nan ta ey wardando pa asina ki nan presenta pa Aruba por goza un tiki di musica awenochi for di Something Different. Ban break Xiomara. Ya nos ta bek di dos parti di kolekshon akinan for di Something Different. Esaki ta otro aña ku hopi reto, pero tambe yen di speransa i kompashon. Nos ta reflehá i ta konta abo entre nos bendishonnan. E Pasko aki nos ta deseá bo abundansia, ménos preokupashon i mas felisidat. Nos ta invitá bo pa uni na nos i mantené e lus di speransa bibo den kada hogar na Aruba. Bon Pasko i un próspero 2021! Everybody's in this. Are you gonna win this? Pay a visit to your favorite business to get fun lottery tickets. The more shopping you do, the more chances for you. Fun lottery, get in the game. Fun lottery, get in the game. Explore the fun, fun miles. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Awor por hasi pagonan sin kontakto ku CNB Smart Card. Tene bo famia i hendenan rònt di bo sigur, brindando apoyo na negoshinan chikito i mediano durante dianan di fiesta. Stay safe, tap and go di CNB, bo amigo. Pa wak e kolekshon impreshonante akinan. Un kolekshon hopi bunita pa tur edat i atrobe nos budget ta alkansá tur pero tur famia grandi i chikito akinan ku kier bisti bon, ku nos kier spera e Pasko akinan, tur e speransa, e fe, e positivismo ei ku nos kier hinka den e Pasko akinan na nos ta siele tambe ku tur e kolekshon akinan ku nos ta bai wak enga. Korekto, dus awor aki boso ta bai wak kos diferente atrobe, ta bai tin un par di kos kasual, ta bai tin un par di kos nètjes, ku gala, ku brio, dus tin tur smak, tur gusto i nos sizenan ta di small te dos X i nos ta situá na e rotonde di Dakota Tarabana i nos ta habrí di dies or pa shete or nònstòp i pa esunnan ku no por den siman nos ta habrí djadumingu di dies or pa tres or. Fantástiko. I na banda kòrda ku nos tin nos outlet tambe. Aha, kòrda ku nos outlet a bai na banda, anto eseinan tur su preisnan ta bou shen florin pa un regalo òf un hende ku tin un tiki ménos pa gasta. Nos tin tambe un par di paña masha leuk mes na banda, anto esei ta habri dies or i mei pa seis or. I nos tin ku kòrda riba nos regalo pa benochi. Sí, nos tin un. gift certificate pa rifa awe. Dus mi ke pa boso like nos page. Kòrda bon, like something different i share nos último page ku ta new collection. Share, tag tres friends den djele, anto bo por gana un gift certificate di shen florin. Ke mi net pa bo bin shop aki nana. Pero hasi el awor aki anto na final nos ta sakando un ganador. Si, na final nos ta bai saka un ganador. Dus kòrda like nos page, share nos último page di new collection, anto tag tres hende na djele, bo por gana shen florin. Well, Enga nos ta kla pa nos duna inicio na nos tanda di fashion show. Though you're so far away, Merry Christmas. How I wish you were near. Merry Christmas. Are you going to stay? Merry Christmas. It's been almost a year. Merry Christmas. Outside the snow is falling, and the icy wind is calling. But I only think of you. I'm hoping that this wish comes true. Though you're so far away, Merry Christmas. How I wish you were near. Merry Christmas. Are you going to stay? Merry Christmas. It's been almost a year. Merry Christmas. I just want to feel you near me, beside the fire and Christmas tree. But I know that you're not here, and my Christmas spirit will disappear. Though you're so far away, Merry Christmas. How I wish you were here. Merry Christmas. Are you going to stay? Merry Christmas. It's been almost a year. Merry Christmas. Guess I shouldn't be that hopeful that you take up my proposal. I won't bother anymore. But who's that knocking on my door? What a wonderful day, Merry Christmas. When I saw you appear, Merry Christmas. Are you going to stay? Merry Christmas. I'll be holding you near. Merry Christmas. I always knew that you'd come back, and the ice would start to crack. Sadness melting like the snow, and I would just like you to know. What a wonderful day, Merry Christmas. When I saw you appear, Merry Christmas. Are you going to stay? Merry Christmas. I'll be holding you near. Merry Christmas. Now this Christmas tale has ended. Broken wishes have been mended. And I think that you should know that I'll never ever let Un coleccion asina bunita en pabien di berdad hopi bunita y atobre e ta diverso, casual, deftig, bo tin pa tur ocasion, pa tur evento bo tin un outfit. Correcto, nos tin saya, carson, shimis, gala, corre cu nos tin shimis di gala henter e luna aki 20%, dus full nos galanan tin 20%, nos tin nos outlet na banda, nos outlet nobo cu nos a habri na banda cu ta tur cos ta bou shen florin. 50 florin, 75 florin, ta leuk pa un regalo tambe. Dus kòrda ku nos tin esei tambe. I nos ta bai pa nos gift certificate ku bo por gana awe. Kòrda like something different, dus bo tin ku like nos page. Share nos ultimo post ku new collection, tag tres hende na djele, bo por gana shen florin. Asina ta kuminsá hasié, pasobra na final nos ta sakando un ganador. Korekto, un ganador, mi por hasi happy pa shen florin. Por bin shop den something different. Claro cu si. Y mi ke djis bisa boso atrobe e horario di nos. Nos ta situa na Dakota, e rotonde di Dakota Tarabana. Anto nos horarionan ta di dies or pa shete or non stop. Y djadomingo nos ta habri di dies or pa tres or. Ke mende wak pa boso na yega keda un amplio parking space pa asina aki trankilamente, komodamente kumpliendo ku tur e reglanan di DVG bo por hasi bo kompras. Korekto, nos por máksimo seis òf shete hende nos ta laga aden, anto ya e ora mester wara pa un otro sali pa otro Por hasi drenta nan bèk. kompras. Ya, Pero tur korekto. safe, safe, esei ta prioridat pa nos. Danki Inge, mas aki rato nos ta Ora kombersá nos tin atrobe. show. Klaro, nos tin un ainda pa bai shona. Pa ora aki nos tin mas músika. Ku bo ta bisa einan nos tin mas músika, ambiente pa alegrá tur hende na kas. Nos tin Chris Cross i Mitchell Tromp ku ta bai presentá e siguiente tema pa nos televidentenan. Ki nos tin presentá bo, Mitch? Awor nos ta presentá un medley di Oh Holy Night i Silent Night. All right. Bo ta Special pa kla mi p'e, wela, Chris? la echt pidi mi Mi semper ta kla p'e. Bo a nase kla, no? Bo a nase kla. Aruba, pa nos ta mas ku un plaser awe nochi den Magia di Pasco pa tin Mitchell Tromp i Chris Cross Bibo y directo live aki for di Something Different pa na bo dushi ambiente. Ata aki un medley di Pasco. Oh holy night, the stars are brightly shining, it is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining till he appeared and the soul found its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh hear the angel voices, oh night divine, oh night when Christ was born. Oh night divine, oh night, oh night divine. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round young virgin mother and child. Holy infant, so tender. Tiki mas bunita pa e temporada di fin di aña pa bo haya Chris Cross riba guitara, Mitchell cantando pa bo televidente un clasico. Esaki ta un clasico, Chris. Sigur cu si, Ivo, sigur. Tremendo! Nos ta bai Duet Center, televidente keda cu nos pasobra nos tin hopi mas ainda. Nos tin un cancion final di Mitchell y Chris. Tin algun proyecto mas pa bo, Chris? Sigur, eigenlijk nos a anuncia cu nos ta bai traha riba un EP nobo, ami cu Mitchell. Oh! Dende ya. Nos tin cantiganan nobo na caminda. Great, great. Pa otro aña ori? Sigur, pa otro aña. Pero nos ta bai cuminsa e aña aki mes. Ok. Di biaha, anto pa otro aña hopefully den zomer e lo sali. Great, great, great. Éxito ku e proyecto no bosnan dos. Nos ta bai Do It Center, ya nos ta bek ku mucho mas awe nochi aki for di Something Different. Keda ku nos. Bon bini na De Wit en Van Dorp. Nos ta aki pa brinda nos mihor servisio. Nos ta ofresé un variashon amplio di produktonan sea ta pa regalo òf pa kalker okashon i pa tur edat. Pa nos babynan nos tin e marka konosí ku yama Little Dutch i tambe Fisher Price, Vtech i hopi mas. Un di nos markanan mas popular pa e prinsesnan di kas ta LOL. Nos tin Top Trend, Top Model, Nana Surprise, Slime y mucho mas. The Boys Ku e markanan Paw Patrol, Pokemon, Super Mario, Dinosaurios, Lego i hopi mas. Nos sekshon di gift tambe tin yen kos leuk pa ofresé. Si bo no sa kiko pa kumpra pa regalo, no ta problema. Nos tin nos gift card ku semper ta un bon idea. De Witten van Dorp su horario ta for di djaluna pa djabièrnè di nuebe or di mainta te ku seis or i mei di atardi na Dakota i di dies or di mainta te ku seis or di atardi na San Nicolas, Main Street i nos location nobo na Nort. Pasa bishita nos i probecha di tur lokual nos tin di ofresé solamente na De Witten van Dorp. Na Something Different aki rato bo ta bai wak e the latest den kolekshon. Un kolekshon asina impreshonante, asesorionan tambe hopi bunita por sierto, ku ta custom made simplemente pa e klientela di Something Different. Ke men bo tin bai wak na aki rato pone bon atenshon pasobra nos ta bai ta mustra bo mas den nos tanda di fashion show. Pa ora aki nos ta bai Farina. Aki rato ora nos ta bek nos tin mucho mas pa bo. Bon bini un biaha mas ku Farina den su kushina. E programa djawe ta danki na Superfood. Kòrda ku Superfood tin e produktonan Jumbo ku ta hopi bon kalidat. Mayoria em ku nos ta usando tambe ta Jumbo, speserei, tur eseinan bo ta haya na Superfood. Awe nos ta bai prepara un dushi snacks di bladerdeeg ku hotdog, algo economico y e producto ta facil pa haya. Nos ta bai usa bladerdeeg marca Jumbo ku bo ta haya na Superfood. Nos ta bai tin mester un par di hotdog. Nos ta bai cumpra un paki di bladerdeeg Jumbo, esaki ta na Superfood, y un webo. Tres cos bo mester, bo mester esaki pa bati e webo den y bo mester un forma ku ta bai forno pa mei ora. Nos ta corta e hotdog den cuatro y despues den dos. Bladerdeeg ta bin di e forma aki, e ta bin cu papel separador memey. Okay, um, e prome bo ta sakele pa bo kortele den kuater. Bo ta korte den kuater. Ok, bo ta coge asina aki, bo ta coge pida hotdog. Asina aki. Nos ta ponele riba wax paper pa e bai forno. I nos ta bati e webo, tin hende ta pone dolso, pero mi ta pone ful e webo. Esaki nos ta bai ponele pa mei ora den forno pa e bira bruin. Oké, awor nos ta saka nan fe den forno despues di mei ora. E ta asina aki nos ta bai present'é bunita riba un tayó bunita. Esaki ta e presentashon di e snacks. E ta fásil, e ta ekonómiko i si bo tin mucha na kas, e ta perfekto pasobra nan ta gusta e hotdog i e bladerdeeg ta keda masha dushi mes. I na momentonan aki nos ta bai hinka bo den ambiente sigur di tur lokual ku ta trending den momentonan aki, social media sigur ta un di nan i nos ta bai pa nos segmento di social media. Un Pasco diferente. E tendencia aña aki ta pa pone mas atencion riba e mesa di comedor di Pasco, unda cu sigur abo y bo famia hunto lo sinta y comparti. Wak e idea diferente aki pa bo decoracion di mesa cana rond den bo cura, cu taki y blachi bo por traha un bunita centerpiece. Aki nos ta bay duna bo e siguiente ideanan. E aña aki hasta e takinan di kerstboom lo wordo usa pa decora. Facil no? Usando taki di kwihi y e takinan di kerstboom y un cabuya. Un ehèmpel, pa bo por dekorá bo mesa di komedor usando tur e dekorashonnan ku bo tin di Pasko kaba. Kiko bo ta pensa di e dekorashon aki, usando balanan di Pasko pa dekorá e mesa? Flornan di Pasko artifisial den un vas ku awa. Un tepe aña aki ta añadí lusnan di Pasko den bo karashon i bo centerpiece pa bo komedor. Esaki lo keda bunita den dia i espektakular anochi. Bo gusto ta di kolor? Wèl esaki ta e dekorashon pa bo. Usando diferente kolónan di bala di Pasko i garland bo por transformá bo mesa di komedor den algo úniko. E parti mas dushi despues di e sena di Pasko ta e dessert. E idea aki ta unda ku bo ta pone un baki i bo ta pone tur bo dessert den dje i esaki di biaha ta bira e centerpiece di bo mesa. Kiko bo ta pensa di e idea aki? E ta algo pa bo? Nos ta bek televidente pa nos continua cu mas. Nos tin cu yama bonochi na Chris Cross y tambe na Mitchell pasobra esaki ta nan ultimo presentacion pa nos awe. Pa despues nos haya e ultimo parti di Motor Show tambe. Di berdad Mitchell masha masha danki pa ta ey cu nos awe nochi. Mi kier pa bo saluda henter pueblo di Aruba bisa nan di bo cantica nobo y cu nan ta haya riba YouTube. Yes, danki. Danki por e e oportunidad atrobe. Semper mi ta sinti mi na cas den magia así cu boso. Danki na tur hende cu ta support y check it out e new version di Tante Mi Tira Sea cu Chris Cross. Si bo ta haya great laga nos sa, comment, share. Mi sa si Chris ke bisa algo. Chris? Si, sigur. Pa check out riba tur digital streaming, ke men Spotify, iTunes y YouTube tambe. Check out e cantica cu nos, cu mi, cu Mitchell y nos ta bay tin hopi mas na camina tambe. Bon Pasku tur hende. Bon Pasku tur hende. Feliz Feliz? Feliz Navi. Feliz Navidad. Aruba tene ki Feliz Navidad. Chris Cross hunto cu Mitchell. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Abo na cas, canta cu nos. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Tremendo. Super great, ruman. Super, super great. Awesome, awesome mes. Mi ta kere ku esaki ta prome bia ku nos tin e dua aki den e programa, pero no e ultimo. Kisas ainda pa otro siman nos tin nan atrobe invita den e programa den nos ultimo show pa nan presenta dos, tres cancion ainda pa nos di Magia di Pascua. Por cierto, nos ta na un lugar masha, masha nice mes pa cera full e temporada aki di Magia. Nos ta pasa mesora pa Xiomara cu tin e ultimo parti di Mode Show aki for di Something Different. Danki Ivo, en berdad Inga esaki ta e momento cu hopi na cas ta wardando p'e pa wak e ultimo tanda di Fashion Show y cual por cierto nos ta invita tur hende tambe pa bin seca nos. Dus corda bos prepara, e show atrobe ta hopi varia, tur sin tur cos, saya, carson, blusa, zijde colectie, masha bunita mes, y nos ta situa na rotonde di Tarabana, Dakota. I habrí di dies or pa shete or non stop i djadomingu dies pa tres. Anto awor aki ta ultimo ora ainda bo por like nos page, bo ta share nos ultimo page di new collection, tag tres hende na djele bo por gana un gift certificate di shen florin. Aha, ki rato nos ta bay ta sacando e ganador. I awor si nos ta cla pa nos yama nos modelonan padilanti, nos ta yama nos prome modelo. Contame tiki di e Dress akinan, Inge? Esaki ta nos linen dressesnan. Nos a haña nan den diferente koló. Nos tin beige, nos tin shinishi, nos tin un light blue tambe. Dus esakinan ta di 100% linen. Fantástiko. E ta mustra asina pa nos klima anto, vooral ku nos ta kalor, e ta gewoon freshes. E ta hopi freshes. Ma esakinan tambe wak, e kasual, nos tin kasual, bo ta pone bunita Blusa di zijde riba dje y atrobe e aqua berde no cu ta na moda. Esaki ta un di nos classy dresses pa toch bo bay un dinner bo sa toch un tiki chic y no mucho gala. Claro cu si, e tin e brillo, dus bo ta cla. Bo ta kla ku nel. Pa fin di aña. Esaki ta nos flowy dresses manera a la spañó, dus un Spaanse stijl ku ta masha bunita ku e falchinan abou i tambe nos tin nan den diferente koló. Hopi bunita esaki nan ta. I nan ta fácil no, nan ta manera e wrap dress nan ta easy to go. Korekto. Esaki trobe ta un di nos zijde dressesnan. Tambe ta una beyesa pa esun ke bai kasa. Kla ta. Kla ta, bo bai dressy. Fantástiko i mi a gusta e asesorio masha hopi mes. Bo ta wak esunnan bunita, diferente kos nos tin, diferente renchi, grandi, chikitu, tur e asesorionan ta traha na man i nos tin pa tur, nos tin grandi i chikitunan ku E esunnan dress ku no aki ke tambe ta grandi. una beyesa i ta parse mi asina manera freshes flowy ku bo ta gewoon bisti ali kla. Korekto, Good to go. esaki ta nos Bunita. jumpernan. Ku di zijde, ku mami sa bo, nos tin den diferente print, den diferente koló. Nos tin plain tambe, e solid color. Esunnan ku ke solid color tambe tin. Hopi bunita. I nos ta wak mas, por ehèmpel, pa den dia òf un cocktail dress. Bo kier bai algu un tiki mas casual, esaki tambe ta un opshon. Sí, i loke ta hopi e na moda na Hulanda, ku dilanti e ta un kòrtiku i patras un tiki mas largu. Sí, e ta manera bluzonnan. Korekto. Hopi bunita nos ta wak mas den nos kolekshon. Algu mas casual, no? Sí, esakinan ta e jeans look. Nos tin un otro jeans look mas. Dus nos tin mas diferente stylenan aki dena. Dus bo mester nan ta un party so nos a show. I bo por bisti henter aña, no? Dus otro aña bo ta sigui bisti nan. Korekto. Esaki trobe ta un di e flowynan di zijde. Tambe nos tin den diferente koló. Nos tin e den lichtblauw, nos tin e den blanko, den beige. Dus diferente kolónan. E kolornan manera ku bosonan sa ku ta trend tambe pa otro aña tambe bo por keda bisti esakinan pa bai diferente aktividat. Wou esakinan manera leuk pa aña nobo den dia tòg un tiki nèchi. Dus atrobe manera bo ta bisa e blusa di zijde awor bo ta wak un shimis. Esaki ta e blusa anto awor bo ta bai haña un shimis tambe di zijde den un color den un flor un print di flor. Hopi bunita por cierto tambe cu atrobe pa den dia of un evento mas casual, mas cocktail bo por usa esakinan. Mas di nos blusanan aki ta una beyesa no bo por mix and match masha facil mes esaki. Si, manera cu un drie kwart toch leuk pa sa pa den dia y y ya nos tin diferente ta asina e coleccion di zijde ta asina bunita. Esaki atrobe ta un un shimis leuk pa sa casual tambe. Pa bo bai Animal un. prints ku ta keda na moda, no? E ta keda na moda, pero e leuk ta ku e animal prints ta otro, fleurig. Dus ku koló geel, bo sa, no ta no ta pretu ku blanku. Wow, esaki Esaki ta trobe ta e e shiny espectacular. dress ku nos tin diferente nan. Anto kòrda ku full nos collection di gala ta 20%. Nos tin full e luna aki, nos tin 20% riba e galanan. Esaki atrobe ta un di e leather looknan. Wak, den kòrá, anto atrobe manera bo ta bisa dilanti ta mas kòrtiku, patras ta un tiki mas largu. Stylen di bluzon. I bo por bisti el'e tambe pa diferente aktividat. Una beyesa, por sierto, un otro presentashon di rose gold. Hopi bunita, por sierto, tambe un kolor ku e aña ki hasi furor, no? Sí, nos tin top tambe di djele di e rose goldnan, dus nos tin diferente prints den e rose goldnan. Esaki trobe ta e Spaanse look ku e falchinan abou. Pero ful na brio. Ful na brio. Hopi bunita y m'a gust'el e pasobra atrobe nan ta dress nan cu cla unda bo bay bo ta e centro di atencion. Corecto, corecto. Esaki ta un di e classy dresses nan tambe. Dus esunnan cu ke bay misa, bo sa e nan ta nice pa bo bay anochi misa. Tambe, por cierto, cu bo por us'el e mas otro ocasion tambe, no? Y atrobe e e aqua blue, no? E e aqua blauw ta echt hopi in e aña aki. Esaki ta un di e flowy atrobe di zijde. Hunto cu su jumper. Dus nos tin nan den shimis y nos tin nan den jumper. Wow, nice. Ta diferente opcion bo tin, no? Pasobra tin hende no ta gusta bisti echt dress, nan ke algo mas den carson. Si, tin hende cu ta echt carson type. Dus nos tin carson, nos tin saya, nos tin tur cos. Y nos ta wak otro presentacion den carsonnan cu ta echt fit. Espectacular. Bo carsonnan ta fantastico. Y atrobe den diferente size nan bo tin nan. Si, nos tin tur size, di small te double X nos tin. Of den size 36 te 46, europeo. Una beyesa un bes mas. Y atrobe nos tini pa mix and match. Diferente opcion cu ta yega bo tin cu yega cerca nos en pa asina aki bo por haci bo escogencia. Nos tin asina hopi pa mustra bo. E store ta asina grandi y corda riba nos outlet tambe cu ta na banda cu nada no ta pasa riba shen. Ke me bo bo bai shop na banda tambe si bo ta desea pa regalo, intercambia regalo e temporada akinan, of pa bo mes, of simplemente si bo a gusta un di nos coleccion awe tambe bo por yega mañan. Corecto, dus nos tin echt diferente choice aki den nan y na e outlet tambe tin diferente choice y bou shen florin. Y corda cu riba bo gift certificate ainda, ainda bo tin un tiki chance pa like nos page, share nos page. Y nos ta papia di outlet, pero awor aki ta momento pa bo cuminsa. Si bo no hacié, core bai haci un rato, si bo tin un par di minuutjes. Un par di minuutjes pa bo like nos page y share. Awor aki nan ta shop. Tag Tricks Friends, no? Ah, Tag Tricks Friends pa bo gana. Y esun awor aki, dus pa boso corda tambe, nos outlet a bai na banda. Dus net banda di nos. Sí, bo ta para e auto e nan mester ta, ke men bo por disfruta tambe di un kolekshon espektakular e nan tambe. Sí, ayenan nos tin tur kos tambe, kashon, saya, shimis, dri kuart bruka, shorts, tur kos. E uniko kos ku no tin ta e galanan, pero for de rest tin tur kos den E gala bo ta haya aki den i mas deskuento. Korekto. Ke men bo mester bin akinan. Enga danki, aki rato nos ta bai ta kombersando un rato asina na e parti final ku Enga, aki rato ora nos ta bek, nos tin e parti final pa bo. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bista e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Kiko ta e sekreto pa e mihó pan ku keshi? Ta e keshi friko den dje. Kada biaha ku bo disfrutá di bo pan ku keshi friko, bo ta haya un pida naturalesa puru pa purba, kuido i amor infinito. Ta e keshi di e mihó kalidat, fresku trahá ku hopi dedikashon a base di. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi bista e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, Mi ta kla. Bati un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Kiko ta e sekreto pa e mihó pan ku keshi? Ta e keshi friko den dje. Kada biaha ku bo disfrutá di bo pan ku keshi friko, bo ta haya un pida naturalesa puru pa purba, kuido i amor infinito. Ta e keshi di e mihó kalidat, fresku trahá ku hopi dedikashon a base di ekspertisio hulandes. Kompartí un pan ku keshi friko huntu ku bo sernan kerí i eksperensiá disfrutá asina hopi mas. Comparti un hap di Frico. Ey, boso ki manga gani hasi? Ban yama, ban yama no! Mama, aki! Mi ta wak mi programa. Pero mi ta comprende dikon bo tarda asina hopi. Nos por wak e via telefon, app, Telearuba. Esaki ta otro aña ku hopi reto, pero tambe yen di speransa i kompashon. Nos ta reflehá i ta konta abo entre nos bendishonnan. E Pasko aki nos ta deseá bo abundansia, ménos preokupashon i mas felisidat. Nos ta invitá bo pa uni na nos i mantené e lus di speransa bibo den kada hogar na Aruba. Bon Pasko i un próspero binti 21! Manifestá alegria i sentimentu. I ni maske tin turbulensia, tene speransa, tene bo fe. Magia di konfiansa, ku huntu nos lo por superá.